L'hémorragie de tes désirs s'est éclipsée sous l'azur bleu dérisoire du temps qui se passe, contre duquel on ne peut rien. Être ou ne pas être, telle est la question sinusoïdale de l'anachorète. Hypochondriaque. Mais tu dis que le bonheur est irréductible. Et je dis, et il dit, que ton espoir n'est pas si désespéré, à condition d'analyser que l'absolu ne doit pas être annihilé par l'illusoire précarité de nos amours destitués. Et vice versa. Et vice versa. Il faut que tu arriveras à laminer tes rancœurs dialectiques, même si je suis convaincu que c'est très difficile. Mais comme moi, dis-toi qu'il est tellement plus mieux d'éradiquer les tentacules de la déréliction. Et tout deviendra clair. Mais tu dis que le bonheur est irréductible. Et je dis, et il dit, que ton espoir n'est pas si désespéré, à condition d'analyser que l'absolu ne doit pas être annihilé par l'illusoire précarité de nos amours destitués. Et vice versa. Et vice versa. D'où venons-nous? Où allons-nous? J'ignore de le savoir. Mais ce que je n'ignore pas de le savoir, c'est que le bonheur est à deux doigts de pipi. Et que la simplicité réside dans l'alcôve bleue et jaune et mauve. Et insoupçonné de nos rêveries mauves et bleues et jaunes et pourpres et paraboliques et vice-versa. Mais tu dis que le bonheur est irréductible. Et je dis, et il dit, que ton espoir n'est pas si désespéré, à condition d'analyser que l'absolu ne doit pas être annihilé par l'illusoire précarité de nos amours, et qu'il ne faut pas cautionner l'irréalité sous les aspérités absentes et désenchantées de nos pensées iconoclastes et désoxydées par nos désirs excommuniés de la fatalité destituée. Et vice versa. Et vice versa. Et vice versa. Du temps qu'on le passe, qu'il le passe. Hypochondriaque. Destitué. C'est bon. Et tout deviendra clair. Deux, trois. Vas-y. Destitué. En face. Non mais baisse. Allez, vas-y. Et que la simplicité réside dans la... Mais rigole pas. Bleu et jaune et insoupçonné de nos rêves.
Allez, vas-y. Allez, tourne le volant.